Skuru ya NTHAKA ya Meru School nionanitie gwetana mbere Kûthaara Kiri MPUMI cha Kcse boni nyuma ya kugwata pointi 9.5 ijiri ira ni pointi kibugu 5.5 ikiringithanwa na ira bari nacio kigerio ne kithiru kiri ana bonthe 315 arito 309 ni bagwete grade ya gweta university mwandiki wetu wantu tumutugikare na kumurika jaja na ndene UUMBANI kwa Skuru ije Ninture ne akigene wandine ankwene kwa barori nkendi magaju mwana ororete teke nonja eje nyuma ya MPUMI kiro ya Kcse kumira ale akendi agwete makia ya pointi 43 ale nande ashari bawe antu banja nasore bagwatanirite ukungwira MPUMI ji Kendi urara thomagira skuru yare arayansi akere na ikeno gikinene Murungu mbonte ndagwata ya 83 points na nkuwa nkenete mono na nkwira murungu ibwega nuntukiwe kyondera rombaira dombo ko bless na dombo wata grade ko nkwigwa nkenete mono tendo domera law University of Nairobi na wawe mushari ndorothi magaju kinya wata ithankero shawe chikeno kumania na MPUMI grade A K1 grade thaira evererea kugwatwa ni ana na nkwira murungu ibwega nontu bwa kwa mwana ujo wako opportunity ya kwithira agwete grade eu tugeta no tukamu support most of the times tukethira mwana ari skuru akiwaka very hand but with a few challenges and there lakini nya skuru ya Alliance niombere ku mu support au bakamu the challenges na akuruka kigerio kiawe kungina kukiri Meru School aritwa 22 bethira bakigwata makia na bo aritwa 59 baigwatira makia ya gwita aritwa 84 bagwatara mayambi ya kuongera na bo aritwa 49 bagwata mbi Kiri aritwa 47 bagwata ya kuita aria nabo aritwe 18 bethira bakigwata makiasi ya kuongera aritwa baire bagwata makiasi Kiri na aritwa bana nabo bethira bakigwata si ya guita. A total of 325 students sat for this exam. Out of this, C+ and above 319. This translates to 98% of students got C+ and above. So Meru School has taken 319 students direct to university, which is 98%. Arimo baskuru eje bakiringithania MPUMI ndhiru na ciathai ni baugite skuru eje ni bongerete bakiuga ritwa bau barathirire ni bethirite bakithithia bwega buru. Thank God that we have been able to manage 9.5 from 8.9. We attribute this to the good discipline of our students, the cooperation of the teachers, and the good support received from the parents and the BOM. So I want to thank on behalf of the administration for all those who cooperated to bring and with this the very rare mean score that we have worked for years, 9.5. Na muthia buru kiri batriken mwenda akirita mawaidha jawe kiri aciari wamwe na barabara geretwe gukurukira MPUMI rirekereru narua kwena opportunities nyingi kinya mwana urati gwete grade jahi agwata grade iraewa na ciumie ke grade eu bacho courses zingi cha kuthithia na kwena polytechnic ingi TVET nyingi within our communities na ciena opportunities kote muciari abati kuga mwana kira gwata tigi kiega na kira nabo bara muntu bwa kira rendete kugwata na atagwata ati bati kigwa ya kamwathani ati mutharimite mwathani atutharima njira mwanya kio gwete kio giaku na kio gwete nikio bati kwira mwathani bwega lakini ukoroje kirira kibaba kumenya nkuruki bagutetheria nikendomba kuthithia gintu kira umba kwithira ugateithia kio community kiripotera ndeto cia Weru
Rea kwa ritwa ni Mutugi Kare.